Bekubanjwe imingcelele eyahlukeneyo kulo lonke eli kuquka nasematatiyele eMpuma Koloni ngelichasene nomkhwa wokuxhatshazwa kwabantwana ngokwesondo. For us to be able to have bigger factories in the townships and not only focus on consumption, we need those factories established, reviving those that exist. Iphehlelelwe ngokusesikweni ingxowa-mali exhasa abanini bezipaza shops kwilokishi zeli ne-500 million zeerandi ngumphathiswa wamashishini asakhasayo nophuhliso. Iqela le-Orlando Pirates lithi liqulela ligangatho kulungiselela umdlalo walo wangomso we-quarterfinals zomlenze wesibini we-CAF Champions League ne-MC Alger yase-Algeria. Sinamkele kwindaba zethu Wandambe Ndodwa, Wandamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Ibivalwe mba idolophu yasematatiyele namhlanje luluntu lwale ndawo oluthi kwanele ngothotho lweziganeko eziphazamisayo zobundlobongela obusekelezelwe kwisini nasebantwaneni xeshikweni eMthatha abahlali kuquka nabafundi bebethe saa kwizitalato zale dolophu kumngcelele wokuhambisa umqulu wezikhalazo zabo ezinyanzelisa urhoxa esikhundleni komphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu nakwiphondo leNtshona Koloni abafundi baphume ngendlu balilisililo esinye phantsi komxholo othi Justice for Cwecwe. Baphume ngendlu abahlali basematatiyele namhlanje babamba uqhankqalazo lokuvakalisa ukungonwabi ngokwanda kobundlobongela obujoliswe kwabasetyhini nasebantwaneni kulo mmandla. Batsho ke bememelela kubulungisa kwanokuthabatha uxanduva kwabo benzi bobubi. Lo mngcelele ubanjwe ngaphantsi komxholo othi Justice for Cwecwe njengoko ilizwe lisanxakama ngesiganeko sokudlwengulwa kwale ntwazana eneminyaka 7 kumasango esikolo sale dolophu. Silapha ke namhlanje sizele lento ye-Justice for uCwecwe, uBoy, uAlu. But ke apho ke ngoku isenza uba masichuze into yase-Bergview College kungenxa yezi DNA ezingakhange avume uElabhulu uba zithathwe kuye. uBoy iperpetrator yakhe ibotshiwe izolo besiphikethe eMaluti Magistrate Court. Kusenjalo eMthatha abafundi nabahlali babambe omnye umngcelele benyanzelisa ukuba umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu arhoxe esikhundleni sakhe ngelithi uyaphanza ukwenza umsebenzi obonakalayo, kambe bakwanikezele ngomqulu wabo wezikhalazo kwiofisi yamapolisa yesithili. Sibukele ukuhlukunyezwa kwabantu abangomama, sibukele ukuhlukunyezwa kwabantwana. Sithi ke masibe inxalenye sidibanise zonke istakeholders zalapha eKing Sabata Damdyebo ukuze size namachiza ukulwa lento yale gender based violence kuba siyayibona into bayadlunga. Masisebenze sisebenzisana namapolisa ukulwa lo mkhuba ngoba uba ngaba sayenza into umatch uphela kwematch silibala ayizusebenzela. Ilapha ezindlini lento zethu kwendawo sihlala kuzo. That's where we need to strengthen our preventive measures. Xeshikweni naseKapa besithi kwanele ngobundlobongela obusekelezwe kwisini nakubantwana. We are the ones who are going to be the leaders of tomorrow, so we have to start. It all has to start now, and if we keep quiet now, then in future we won't be able to do anything for ourselves. I think then this goes to show that young people have to stand up for themselves because we are on our own. Well, we want the perpetrator for the case of Matatiela, of a 7-year-old, to be behind bars. We want the principal to hand out the DNA and be tested. We want the Alu case to be concluded and justice to be served. We cannot allow this one to slide because the justice system of South Africa has failed us on the Omotoso case. Kambe ezinye zezinyanzeliso zabaqhankqalazi kukuba abarhanelwa bathatyathwe kwakhona incindi yofuzo eza kuhlalutywa kakuhle. Abemi bangaphandle banevenkile kwingingqi iArnott ngaphandle kwaseMiddelburg eMpumalanga abanxunguphele emva kokuba abahlali bevale amashishini abo bathi akulunganga ukuba kuvalwe iivenkile zabo njengoko ingummi omnye wase-Ethiopia notyholwa ngokudlwengula umntwana oneminyaka 6 nokufuneka ohlwaywe. Abahlali kwelabicala bamile kwelokuba bonke abemi bangaphandle banamashishini kule ngingqi mabaphume baphele. Simo Solomon esisashubile endzaweni yase-Arnott kulendzela sehlakalo sekuthi kugagadlelwe umntwana loneminyaka 6.
Kanti-ke kusolwa ukuthi indvodza yase-Ethiopia ngiyo legagadlele lo mntwana ngekhatsi esitolo. Titolo tebantu bekuchamuka kuleli solomane tivaliwe kule ndzawo kulandzela ukuthi bantu bakule ndzawo babambe umbhikisho. I-community kwate kakhulu. After the court, we decided to have a mass meeting, which took place at 5 o'clock at the community hall. That's where we decided that ama foreigner akahambe. Bosomabhizinisi labavalelwe titolo bakhatsatekile. All the shops is closed, and since 3 days our business is shut down. We request to the community that the guy who's raped and who's already arrested, the community don't take action against other people because we are not involved in this case. Emalunga emphakathi ashaya ngendvuku phasi athi kude sitolo lesitawuvulwa kudzimate kubukisiswe lolutsaba. Painting them with one brush, and I tell you the reason why. The crime scene where the child was raped, it was at a shop by a foreign national who is not legal, who doesn't have South African documents. That's why now we cannot validate who out of all the foreign national who is legal, who is not legal. That's why we're saying all the shops around the community of Arnott should remain closed up until further notice, up until we go to court on the 14th. I also believe that this will also open opportunities for our aspirant business owners. I'm told today the Minister of Small Business is launching the Spaza Shop Fund. We want to encourage our community members to seize that opportunity and apply so that these people do not come back. Kungmanje umphakathi sewenda emalungiselelo ekuya enkantolo ngemsombuluko lapho utakubamba khona umbhikisho ngaphandle kwenkantolo kuze kube nengcindzetelo yokuthi umsolwa anganikwa ibhayili. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa yiNewsroom Africa ngingumweli Masilela e-Arnott eMpumalanga. Zizindlu ezinhlanu zikahulumente kwiphondo laseGauteng ezithe zaguqulwa zabangamakhaya amaxhoba okuxhatshazwa ngokwesini. Uhulumente uthi lamakhaya azaqala ukusebenza ekupheleni kukaMeyi kulonyaka okuzana njengoko lengxaki yokuxhatshazwa kwabasetyhini kweli ithanda ukuqatsela kwakhona. Umphathiswa wophuhliso loluntu uSisisi Tolashe wamkele izindlu zikahulumente neziphuma kwisebe lemisebenzi kawonke-wonke. Ezi zakhiwo zingasetyenziswayo zizakuguqulwa zenziwe amakhaya amaxhoba okuxhatshazwa ngokwesini. This, as you said, it's a milestone because having reported gender-based violence, you will be catered for by being taken into these facilities. You will be looked after by people that are trained. You will be processed by the entire sector from health, police, social development, and give a complete service on a professional basis. Ezi zindlu zizobe sezikulungela ukuhlala amaxhoba kwisithuba nje senyanga. Let's rather give ourselves enough time that by 1st of May we will have started operationalizing them. They will have been finished. There will be all the staff that is supposed to go in there. They will have been hired and be able to make sure that when the first beneficiary arrives or the survivor, we don't want to call them victims, they are survivors. When the first survivor comes in, whilst he or she is undergoing all the other processes, they are able to find a comfortable place. Ukanti iphondo iLimpopo lisasokola ukufumana amakhaya amaxhoba okuxhatshazwa. Eliphondo linamakhaya amabini kuphela kwiphondo elinabantu abangaphaya kwe-5 million. Our efforts as ministers is to reach a target of ensuring that all 52 districts across our country are covered with gender-based violence and femicide shelters. Kumenyelelwa kurhulumente ukuba athi qolo esongeza amakhaya amaxhoba okuxhatshazwa ngenxa yokonyuka kwezinga leziganeko zokungcungcuthekiswa kwabasetyhini kweli. Iphehlelelwe ngokusesikweni ingxowa-mali exhasa abanini bezipaza shops kwilokishi zeli ne-500 million zeerandi kumphathiswa amashishini asakhasayo nophuhliso unkosikazi Stella Ndabeni eSoweto eRhawutini namhlanje. Iholo eyethu ibizele imi ngembambo ngoosomashishini belindele ukuva iinkcukacha ezithe vetshe ngendlela abangaxhamla ngayo nabo kule ngxowa-mali. Iziko eyethu Conference Centre eSoweto beligcwele qhu abanini beevenkile zesiphaza
nabe beze ngobuninzi babo bezokuvela ukuba ithini inkqubo elandelwayo ukuze nabo bafumane kule mali. Umphathiswa wamashishini asakhasayo nophuhliso unkosikazi Stella Ndabeni uthi injongo yeliphulo kukuphuhlisa iziphaza shops. For us to be able to have bigger factories in the townships and not only focus on consumption. We need those factories established, reviving those that exist, but we also need small-scale farmers to benefit in the food value chain. uNdabeni uyawabethelela kwabasomashishini ukuba banoxanduva lokuqinisekisa ukuba olutyalo mali luba nembuyekezo. Naye umphathiswa wezorhwebo uMnumzana uParkstow uyawaxhasa oku. By equipping spaza shop owners with financial support, infrastructure upgrades, and essential business training, we are setting the stage for sustainable job creation. Ojongene nophuhliso loqoqosho eGauteng uMnumzana uLebogang Maile uthi i500 million rands ayizukwanela kwaphela. Sithanda ukuthi i500 million will not be enough, honorable ministers. And that's why as Gauteng government will also look at how do we augment, but we don't have that much like national. Ngoba thina yethu imali incane. But we need to make sure that abantu bakithi bathola amathuba wokuthi barane amaspaza shops emalokishini. Libe lininzi inani labanini bevenkile abazimasele nkqubo ukanti abanye abanini bevenkile ezininzi kuye kwanyanzeleka ukuba bajikiswe. Nangona kunjalo abaphathiswa abathembise ukubeka olunye usuku lokuqhubeka ngoluthethathethwano kungekudala. Mongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi nangona uhlahlo lwabiwo-mali lamapolisa lukhulile kule minyaka idlulileyo, inani lamagosa esipolisa liyehla. uRamaphosa ukuthethe oku ngethuba besenza intetho yokuvula ingqungquthela yamapolisa eKempton Park kwiMpumalanga namhlanje. Le ngqungquthela yentsuku ezintathu ijonge ukuza namaqhinga okuphucula umsebenzi wamapolisa kuquka nentsebenziswano necandelo labucala lezoshishino. The police are a frontline service. Ngethuba esenza intetho yakhe, uMongameli Cyril Ramaphosa umemelele ubambiswano phakathi kwabahlali namapolisa ukulwa ulwaphulo-mthetho. Crimes happen in communities, and criminals are often known in communities. If you hear of a crime that has been committed in a particular area, you often hear people say, we know who could have done it. Umongameli ukwamemelele ukuqiniswa isihlahla ngakumapolisa ukuphucula indlela yokusebenza kwawo. We need to work to improve the morale of the police, many of whom are battling heavy workloads, who have insufficient resources, as well as outdated systems. Even as the South African police budget has increased over the past 10 years, so much as we are improving and increasing the police budget, the reality is that the number of police personnel has been declining while the country's population has been growing. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi baphanda indlela zokuba amadokethe avulwe ze agcinwe kusetyenziswa ubuchwephesha ngelinge lokuphelisa urhwaphilizo. The projects that we have identified include, and that will be nationwide, digitizing our docket management system. Very often we get told the docket has disappeared because people pay some corrupt police for the disappearance of dockets and so on. No amount of money you will pay for the disappearance of docket because at the end no docket will disappear. Ukanti le ngqungquthela iza kuphinda ihlale ngomso.
Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula unike ingxelo ngesigqibo sekomiti ejongene nemicimbi yombutho yemihla ngemihla i-National Working Committee kwikomkhulu iLuthuli House eRhawutini namhlanje. OkaMbalula uthe le komiti igqibe kwelokuba babuyele kwisithebe sengxoxo nawo onke amaqela ezopolitiko ayinxalenye yorhulumente obumbano. Nakubeni kunjalo, OkaMbalula uvakalise ukungaxoli ngendlela umbutho i-Democratic Alliance oziphethe ngayo njengoko uyinxalenye yorhulumente obumbano. The working committee resolved that we will reset the button to engage with all political parties in the GNU, as well as those who are not in the GNU, to address the impasse with regard to the budget. We intend to do that within a period of 5 days to conclude the period of negotiations on the budget. We agree with a number of parties on a whole range of issues in relation to the budget. The only issue has been the question of VAT. Okanti umbukeli wethu usithumelele ivideo ekwavekeza KwaZulu-Natal ukhala ngendlela kwaye uthi abakwazi nokubiza i-ambulance kule ndawo yabo ngenxa yendlela eludaka. Sanibona, thina kavekeza. Kulolu daka akuhambeki, this is umgwaqo esihamba kuwona lo. Uma sithi siya kamasipala, kumele kuthiwe asikho thina kwi-map kavekeza. So ngeke kwazi ukusifakela igreta konke nenkwali mhlambe kuze kube ngcono kuhambe umgwaqo lo hamba ingane zesikole ngoba unjena nje angeke ngisho iambulance makunomuntu ogulayo esidini lethu la kavekeza just because of lo mgwaqo lo. Angeke ngisho imoto uma nje uthatha ingane uyise esikoleni uqala uyibelethe uyihambise le phezulu la imoto ezojika khona ngesiko lona udaka umgwaqo wakhona. Inkinga esinayo nje lekavekeza yokuthi umgwaqo unjena nje sekwaba amadamu nje la emgwaqeni even noma ngalibalele sekuhleze kunje. Siyabulela kumbukeli wethu wakwavekeza ngokusithumelela le video. Umba wendlela useyingxaki kweli. Siyathemba basemagunyeni baza kulisabela ikhwelo. Mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo sicela usifotele ivideo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Umqeqeshi Orlando Pirates uJose Rivero ubongoze abadlali bakhe kuba baqhubekeke badlale ngokuzimisela xa besindleka iMC Alger yase-Algeria ngomso kumdlalo womlenze wesibini we-quarterfinals endebe ye-CAF Champions League. Amabhakaniya awuphumelela ngenqaku elinye eqandeni umlenze wokuqala e-Algeria. Amabhakaniya afuna ukuchana intaka ezintathu ngelitye elinye kule sizini nanjengoko egxaleshe iBetway Premiership, indebe yeNedbank Cup kwakunye ne-CAF Champions League. Umqeqeshi wePirates uthi amakhwenkwe wakhe kuza kufuneka zijule ijacu kulo mdlalo wangomso ne-MC Alger. And to deserve to be in that semi-final, we really wanted. We were fighting since day one this season to find ourselves in these scenarios to be as competitive as we are. Abadlali beliqela abafunanga kuphefumla ngendlela abaziva ngayo ngomqeqeshi wabo nanjengoko kuvakele ukuba uyamka ekupheleni kwale season. Koko bathi ingqondo zabo zikulo mdlalo wangomso. We've been with the coach for some time now, but like I said, the moment will come for us to express how we feel, you know, the journey that we've been through. Yeah, but I mean, like we've been saying throughout, the focus really has to be on tomorrow's match. Lo mdlalo ke uyaqala ngentsimbi yesithandathu malanga ngomso kwibala lase-Orlando. Ukanti iMamelodi Sundowns yeli nayo iyadlala ngokuhlwa nje ngentsimbi yethoba ne-Esperance kwelaseTunisia. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke qwathi kangazi noncuthu kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam leMozulu mnaka igama lam ndinguThabile Makhaphela mnake ndiyinzwakazi yabathembu mvanje yenjenje ke
imozulu leyo kaloku siye sivule imbukile ekhaya wam ngokuphawula ke iziganeko zamvanje ngamandla kaloku apha nje uMzantsi Afrika kuphela noko uyawuphawula kakhulu futhi ukuxhaphaka empela namhlanje ukunetha ukududuma nokubaleka kwezulu ngamandla nje phantse wonke uMzantsi Afrika kuphela le meko bukele iqhubeka futhi bemandundu mpela phakela phawula laseFreystata njengapha kumbindi walo phaya eVelcom kwasekuseni futhi bevuswa lishumi lesithandathu baqhube beluvala belusonga kwakhona futhi usuku lwangomso ngamashumi nje akhetshwa sisinekani bukele ekhaya xa sijonga siphawula ngokubanzi amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala nqake iphondo kuphaka lokhu eMpuma Koloni njengapha ku-Alvane Bagelsdorp kwasekuseni futhi zezomvula zithe xhaxha yonke intsasa ngaye ke la 11 degrees kuncembe nam kokubanzi kwakhona phaya ephondweni laseFree State kumbindi ke apha eMzantsi Afrika ngamazantsi futhi kumpela phaya ko-Bloemfontein futhi naseFicksburg kuyaduduma kuyabaneka nje yonke intsasa ngeshumi elinesibini kanti ke zibaphile ngolu hlobo bona phaya ephondweni lasentshona Koloni ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo phaya ko-Beaufort West kwasekuseni ngo-15 ekuseni futhi namazantsi eGeorge ko-Oudtshoorn kusanetha ngo-17 degrees nje ke bona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla futhi indawo ithande kakhulu ukuphakama phaya uphako indawo ezifana seKurumane ekuseni futhi qabaqaba nje ngamafu pha ngo-13 nakokhimbali futhi sanetha ekuseni ngeshumi nje elinesine kanti bukele ekhaya bona baphila kanje phaya ephondweni laseNorthwest ngamandla futhi kumantla walaphondo njengaphaya koTosca kwasekuseni futhi kuyanetha yonke intsasa naseVryburg kusanetha mpela ekuseni ngeshumi nje elikhatshwe sisihlanu kanti bona baphila ngohlobo phaya ephondweni futhi laseGauteng ngamandla amazantsi Vereeniging phaya neziphaluka zonke la ntsasa Carletonville kunetha mpela phaya kwasekuseni ngo-15 efana nqwake phofu naphaya eSprings bona ke baphila kanje phaya ephondweni kumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo ke mbukele ekhaya lizinze kakhulu pha phezulu njengapha kaloku eLimpopo phalaburwa kwimpuma yelaphondo futhi nazo ezomvula nendudumo nje yonke la ntsasa ngamashumi nje amabini kuphela kanti ke zehle sithe chu phaya ephondweni lakhona futhi eMpumalanga njengapha kwintshona yalo elahleni phaya ekuseni futhi nakwa-Emelo nazo ezomvula zithe xhaxha yonke intsasa naseMbombela unganetha yonke la ntsasa ngo-17 degrees mbukela ekhaya kunento eyivala ndiyayisonga pha ngephondo lokugqibela KwaZulu-Natal indawo isene kakhulu mbukela baphezulu kakhulu laphondo phaya koPongola ekuseni ngo-18 naphaya eNewcastle kunganetha nje yonke la ntsasa ngeshumi nesihlanu mnandi kuthene kangaka xesha lemyawule kamnandi mawethu.